Tua in ah thuthuam honna hong neihsak ding ZAM palai ahi Pa Nang Than Pau a sam hi pah ni. February 20 ni bang ni ci ta? Amen. Tuni in ah a 63 vei cinna Zomi Nam Ni i bawl theih nadingin hun pha hong pia i biak Pasian tung lungdam ko masa hang. Tutung in ah hih bangin ah picing takin i minam ni i bawl theih nading pen ei teng mah kisuk in ah i taikhawm kawikawi in i sep khop tak ciang hih banga minam ni picing takin a bawl thei hi pan i hi hi. Malaysia Zomi 50,000 bang kiomna lak sung panin ah khuakim pan i om mah ta se leh khuazaval i phak hangin ah khua kipawlna kician, sumdonna, sen tawh bang tawh, member fee cih bang a kidonna kician a nei pen 45 tan pha lo ahi. Kawmtal le pawlpi, Zomi pawlpi, Zomi biakpiakna nei 20 val bang teng, tua teng kikaikhawm in ah Malaysia mi 14,000 kim bang Zomi om dingin ah a kitheihna sungah tuni in ah Zomi Nam Ni hih bangin ah hall ding takin ah i neih theihna ei teng i kisukna le ei teng mah i minam ni thupi sa in ah i minam ni ei teng mah in ah khatang sum le pai i sumkhiat manin ah hih zah hih bangin ah picing takin i bawl theihna ei teng mah ahi cih a masa in ah hong pulak nuam ing. ZAM in Zomi Nam Ni vai tawh kisai tutung kuan pan hong la ding cih kihum ngaingai in ah hunte hong beibei a, a hun a nai mahmah ciang ZAM in EC member meeting 29 kha 12 khan kha mangkai khempeuh samin kikupkhopna kinei a, tua sungah Zomi Nam Ni bawl ding vai kigen in mithi hong kah khempeuh in i minam ni en bawl kei lehang namdangte in hong bawlpih dek lo ding ahih manin bawl hamtang dingin thukimna kinei hi. Tua khit teh tutung Zomi Nam Ni pen Nipi ni tawh kituak ahih manin ah pawlpi khempeuh kaikhawm in pawlpi siam pateng tawh amau thukimna la ni ci-in ah khuamakaite tawh meeting nei khit tak ciangin ah pawlpi makai siateng tawh meeting kinei kik in ah tua sung panin ah pawlpi makai siateng mah in zong i minam ni bawl ding mah thukim in 20 ni mah in ah bawl in ah hoih kisa ahih manin ah tua ni mah in ah khuamakai a hi thei teng le pawlpi upa siateng tung panin ah committee ding geelna tua munah kinei pah a, committee in ah Zomi Nam Ni bawl ding vai tawh kisai in ah committee in ah hong geel to pah in ah khua khat panin ah 150, pawlpi khat panin 100 don ding cih tawh kikalsuan to in ah a cin in ah FGA biakinn zat dingin ah kingaihsun a, tua mun kingah leh fund zong tawm bei ding cih tawh hi in ah lametna hong bang lo in ah FGA pen Nipi ni hong phal lo uh ahih manin Chin Hu Stadium i gen tak ciangin ah i lametna sang sum tampi tak hong bei zaw ahih manin ah pawlpi le khua pan ah i don sumte tawh kicing lo ding cihna tawh gam tuam panin ah mun tuamtuam pan ah huhna kingen kik hi. In ah tua huhna kingetna khempeuh le sumsim khempeuh bulletin sungah a min le a khua cih hong nen le cih hong kim pah ding hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah mipi in ah i theih ding le kong honna kong neihna kong gen uh a, ZAM in ah Zomi Nam Ni pan la in ah hong pat zenzen hangin ah ZAM te ni hi lo a, Zomi khempeuh i ni ahih manin ah ei teng mah in ah pan la hiam ciamna pen tuni in ah hih bangin ah picing tak le lawhcing tak a i bawl theihna tuni in note hang le note na hanciamna hang ahih manin ah a thakin hih kong honna tawh hih kammal tawh hong khum nuam hi. In ah agenda omsa mah bangin ah, bulletin sung mah bangin ah, tu-in ah zahtak piakna hun hi ding a, mipi khempeuh dingin ah zahtak piakna hun khat nei nuam hi a, mipi khempeuh hei tena tawh i din dingin ah hong thum ing. Ken den ciang zahtak piakna nei ni kong cih tak ciangin ah, kuamah pau lo, tang lo, dai khipkhep in ah minute 1 sung dai khipkhep in ah zahtak piakna nei ding hi hang. Zomi Nam Ni hong piak theih nading te, minam ni i neih theih nading ah a sia nai lua, hun le tampi lungsim a pia, Luangkham Zen a nang sem i pute galhangte zahtakna piakna in ah minute 1 sung daina tawh zahtakna pia ni. Lungdam ei. Mipi kawm ah tu nai lo in ah, agenda hong lung ding mah in ah kiciamna hong hi ding a, hih kiciamna pen tutung a diakdiak in ah Kawlgam pan a gal hong kaikhia Malaysia gam a om Zomi khempeuh in ah a beisa kumin i khuapi ahi Tedim ah CCJ pawi in ah i minam bup kiciamna ei kihel a kha lo ahih manin ah hih lai mun ah minam bup mah kiciamna leng cih makaite lunggulhna ahih manin ah hih agenda i a nung lam a, a nung penpen a kiciamna cih a, ken a gingkhian tak pan sim ning in ah no zong tua tak ning in ah no ei sim khit ciang no hong zui le cin cih lunggulhna nei i hih manin ah i vet in ah lungsim takpi tawh ngaihsun in ah hih lai lam ah hong pen in ah keimah hong sim ka ding hi, Pasian hong zui un. Pan ni. Pasian hong piaksa Zogam nuam le Zosuan tate tenna, giahna, lawhna mun khempeuh Pasian ukna gam a suahpih nadingin ki-itna, kilemna, thuman diktatna, siangthona, cihtakna le hanciamna tawh nungta ding ci-in Pasian tungah ka kiciam hi. Pasian hong piaksa Zogam nuam le Zosuan tate tenna, giahna, lawhna mun khempeuh Pasian ukna gam a suahpih nadingin ki-itna, kilemna, thuman diktatna, siangthona, cihtakna le hanciamna tawh nungta ning ci-in Pasian tungah ka kiciam hi. Pasian hong piaksa ka Zomi minam it-in a manphat loh nading le a min siat, a min dai loh nadingin nungta ning ci-in Pasian tung le Zomi nam bup tungah ka kiciam hi. Pasian hong piaksa ka Zomi nam it-in a manphat loh nading le a min siat, a min dai loh nadingin nungta ning ci-in Pasian tung le Zomi nam bup tungah ka kiciam hi. Zomite hong kikhenkhamsak thei biakna, pawlpi, pau le ham, tual lungsimte a kipan ki-el, kihuat theih nading thute khempeuh pelin Zomi a piang pumkhat a suah theih nadingin ka hih theih tawpin hanciam ning ci-in hih lai munah ka kiciam hi. Zomite hong kikhenkhamsak thei biakna, pawlpi, pau le ham, tual lungsimte a kipan ki-el, kihuat theih nading thu in Zomi a piang pumkhat a suah theih nadingin ka hih theih tawpin hanciam ning ci-in hih lai munah ka kiciam hi. Zomi nam le Zokham tangthu a kipden nadingin a kizang kipsa February kha 20 ni sima a kibawl Zomi Nam Ni ka omna munmun peuh ah ka Zomipihte tawh ahi zongin, pawlpi kimin ahi zongin, Pasian tungah thungetna tawh Zomi bup kipumkhat a thupha a san theih nadingun Zomi Nam Ni phawk den, bawl den ning ci-in hih lai munah ka kiciam hi. Zomi nam le Zokham tangthu a kipden nadingin a kizang kipsa February kha 20 ni sima a kibawl Zomi Nam Ni ka omna munmun peuh ah ka Zomipihte tawh ahi zongin, pawlpi kimin ahi zongin, Pasian tungah thungetna tawh Zomi bup kipumkhat a thupha a san theih nadingun Zomi Nam Ni phawk den, bawl den ning ci-in hih lai munah ka kiciam hi. Zomi namte minam picing a suah theih nadingin Kop Topa hong patsaksa Zolai it-in zangin puah ning, zun ning, tua bangmahin Zopau, Zoham, Zonik, Zopuan le hong phungvuh thei Zo ngeina hoih khempeuh zong zangin, kemin, puahin, zun ning ci-in hih lai munah ka kiciam hi. Zomi namte minam picing a suah theih nadingin Kop Topa hong patsaksa Zolai it-in zangin, puahin, zun ding. Tua bangmahin Zopau, Zoham, Zomi, Zopuan le hong phungvuh kei Zomina hoih khempeuh zong zangin, kenin, puahin, zun ding ci-in hih lai munah ka kiciam hi. A tawpna laimalgol pen i vekpi in simkhawm ni maw? Hong bawl hong siam tung Pasian aw, hih lai munah nangma tungah hong kiciamnate a taksuah zawh nadingin keima lamah hong pang ta in. Amen. Lungdam ei, mipi tu ni.